Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech d'Säit 23 aus mengem Witzbuch vir, an zwar de Witz Nummer 49 Am Bësch. Ginn zwee Zahnstocher duerch de Bësch spadséieren. Op eemol kënnt e Kéiseker do getrëppelt. Seet deen een Zahnstocher zum aneren, So, wousst du, datt hei och e Bus fiert? Donc deux cure-dents se promènent à travers la forêt. Dat ass bëssen eng komesch Tournure, hein? Ginn zwee Zahnstocher, kann natierlech och soen zwee Zahnstocher trëppelen oder ginn duerch de Bësch spadséieren, mais surtout pour des blagues on utilise plutôt cette, on aime bien utiliser cette syntaxe-là. avec le verbe en première position. Tout à coup, euh, un hérisson se promène là, il voit un hérisson qui se promène là, et puis un, un cure-dent euh, dit à un autre, dis, so, tell me, Wousst du, dat ass den Imparfait vum Verb wëssen, est-ce que tu savais qu'il y a également ici un bus qui passe? Jo, de Kéiseker, also den Hérisson, dat ass da fir den Zahnstocher e Bus. An dann Witz Nummer 50. Eng Kontaktlëns, Kontaktlëns ass une lentille de contact, wat der an är Ae maacht. Garçon, op mengen Nuddele läit eng Kontaktlëns. Ah, merci, lo weess ech firwat alles sou dréif ass. Garçon, Sur mes nouilles, mes pâtes, il y a une lentille de contact. Ah bon? Ah merci. Lo weess ech, lo oder elo, maintenant je sais pourquoi tout est tellement flou. Also dat ass d'Kontaktlëns vum Garçon. Gudden Appetit. E Kueder. Zwou Nopesche schnësse matenaner. Wat ass da mat ärem Kueder lass? Dee flitzt dee ganzen Dag schonns vun engem Gaart an deen aneren. Ganz einfach, ech hunn e gëscht kastréiere gelooss a lo seet en all seng Rendez-vousen of. Zwou Nopesche, c'est deux voisines, hein, féminin, sinon c'était zwee Noperen, mais là c'est zwou Nopesche, schnësse matenaner, donc elles discutent l'une avec l'autre. Wat ass da mat ärem Kueder lass? Qu'est-ce qui se passe avec votre matou? Kueder, c'est un chat masculin. Dee flitzt, il court, il file, déjà toute la journée d'un jardin dans l'autre. Qu'est-ce qui, qu'est-ce qui se passe là avec votre matou? Ganz einfach! Bah, c'est tout simple. Je l'ai castré hier, oder il a été castré hier, et maintenant il annule tous ses rendez-vous. Ah, jo. An dat war et schonn nees mat der Säit 23. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.